Secundario, yo les traigo un nuevo video. Voy a hacer slime, les voy a mostrar. A ver cómo va quedando eso. Perfecto. Este es el bórax. Acá hay esto que le vamos a poner, que si no me equivoco es azul o negro. Acá está la cosa bórax. Acá le pusimos el bórax. Están las dos partículas que gastamos. Y acá hay un amarillo que no lo vamos a usar. Acá están las tapitas. Se usan 2, 3, 4, 5, 6 ingredientes, si no me equivoco. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Bueno, voy a hacer así y les voy a mostrar cuando ya esté listo. Bueno, chicos, así quedó esto. Es chiquito, pero no importa. Por lo menos un slime, ¿o no? Denle like. Miren, acá tengo un cuchillo. Estoy poniendo este colorante. Está poniendo. Ok. Pero no deja que... Ok, ya no enfurece. Solo ya más negro. Así que bueno. Es como muy negro. Y este es uno blanco. Y bueno, como les dije, así que bueno, es muy bueno. Les voy a mostrar cómo se estira, ¿no? Ok, así es que... Es muy linda la textura. Miren. Está muy viola con la bolsa. Está buenísimo. Me encanta. ¡Wow! Miren. Ok, así que está buenísimo. Es muy negro. Antes era como un medio plateado, pero le puse negro. Me gustó negro y dije, quiero ponerle negro, porque también es un buen color negro. Miren. Así que bueno, si quieren que siga haciendo videos de slimes, si quieren que siga haciendo slime, pónganme en los comentarios. No hice slime tan seguido. Estuve más. Y se viene un video que si se los arruino, no sé, ¿eh? Bueno, les voy a decir. Me tiño el pelo. Ya voy a tener el pelo, sí. Ok, pero así. Me tiño el pelo de color amarillo. Voy a hacer unos claritos. El pelo clarito sería amarillo. Unos cositos amarillos. Bueno, vamos a ver cómo queda. Seguramente me lo hago de por vida.
La Kabam Bikiki. Está muy bueno. La Kabam. Está buenísimo. Así que bueno. Si quieres que le ponga más negro. No, ma, es un coso, es un meme. No, es una nena. Bueno, pero quiero decir que es algo que está de moda y le ponen toga para hacer una cara como siendo... Está de moda. Es una emisora, creo, de Estados Unidos. Y ya subió... Pero yo no la voy a usar. Cosas diciendo que dejan de hacer un shampoo para chiquita. Me encanta el slime. Todos los slime me van a gustar. Así que bueno. Les voy a ver cuántos... Ah, pero re cortito el video. Puedo hacer mucho más. Ah, una idea. Les voy a hacer así. Este corazón. Y... Oh, se recayó. Así es el querido y el hermoso slime. Está bastante bueno. A mí me encanta. Está muy, pero requete bien bueno. Pongan el slime. Pongan de qué color quieren el próximo slime. Ok, y yo les voy a el que más tenga o sea, ese dedito, voy a hacer de ese color. Tengo amarillo y negro, pero también puedo hacer azul y distintos colores. Tengo 3 colores, así que voten en los comentarios. 2 colores tengo. Así es más competitivo. Negro o amarillo. Y si encuentro el azul, en el próximo video se los digo. Así que bueno. Les voy a decir que capaz que no subo videos tan seguidos. Un video más en las vacaciones de invierno voy a subir. Tipo, un video más corto. Porque... ¿cómo es? El video de presentando cómo está teñido el pelo tiene que ser corto, obviamente. Bueno, no voy a ir hasta la... miren, parece como que tiene brillitos. O no sé si la estoy flasheando por el flash o algo. ¿Ven? Capaz que la flasheo con el flash. La flasheo con el flash. Está buenísimo. Denle un like si no quieren que lo pierda, como el otro. Así que, bueno. Está bastante bueno. Ok. Acá también tengo otro, que es, miren, brilloso más o menos. Es muy transparente, miren. Ustedes pueden ver cómo es la compu con el slime. Del slime. Y el otro es este, para que vean. La producción me va a tener un slime. Tenemos un slime. Se me cayó. Falló. Que bueno. Y acá tengo otro que no es el mismo. Para que vean, miren. No es el mismo, pero es casi lo mismo, es transparente. Así que bueno, es bastante lindo también. Así que bueno, miren.
Está un poquito duro, eso lo admito. Miren. Ugh. Así que, bueno. Si les gustaron estos tipos de videos o de slimes, pónganme en los comentarios si quieren más slime. Así que, bueno. Este es medio durito. ¿Cómo quieren que ponga el celular para grabar? Tipo así, como lo están viendo para presentar los slimes, o como lo estaban viendo antes. Así que bueno, como vieron, tengo 3 slimes. Tengo uno que es, lo separé porque uno dije, no, este es muy durito. Y, ¿qué pasa? Lo separé, dije, este es muy durito y este es bueno. Es bueno. No está duro. Así que, bueno. Miren, miren. Es chiquito. Sí, es chiquito. Porque con toda la plasticola que usé con el azul y con el amarillo, ya no me quedó más, usé toda la plasticola que tenía. Tenía mucha plasticola, se los prometo. Y el verde era chiquito, tipo, esto era el verde. El verde era muy chiquito, así. Denle like y suscríbanse a este hermoso canal. Y como yo siempre les digo, chao, besitos en la cola.